Oke guys, welcome to Hafar TV. Oke guys, hari ini aku sama Pajar mau buat yang baru, mau bermain. Apa Jar? Bermain apa? Setan. Bukan setan. Kita hari ini karena aku tuh dapet tantangan dari tetanggaku, namanya itu Mas Miko. Dan kita tuh katanya disuruh rumah angker, dan itu yang nggak pernah ditempatin tuh selama berapa Jar? 3 tahun. Ya, berapa? 3 tahun lah. 3 tahun. 3 tahun, hampir lebih lah 3 tahun. Dan itu katanya waktu itu kata dia ada orang nimba, pas dilihat itu nggak tahu itu siapa, dan kita pengen challenge di situ. Kalau challenge nanti kita bakal tunjukin di sana kalau udah sampai di sana. Oke Guys, dan katanya sih, kata-kata orang di sini, rumah itu tuh ada sosok kuntilanaknya ya. Kamu itu loh kayak gitu. Ada sosok kuntilanaknya. Nah, makanya itu kita di sini pengen buktiin apakah bener ada apa enggak. Mungkin bener ya. Iya. Mungkin tuh ada bener apa enggak. Ada apa itu enggak ya? ada orang nimba, dan waktu itu juga katanya cewek di sini pernah diganggu saat pulang. Coba kita bakal challenge di situ. Kejar ya. Oke guys, ini tempatnya bisa dilihat tuh, rumahnya tuh gelap, udah kosong. Oke guys, kita akan bakal masuk di dalam sana. Berapa kita mengejar mengekspor dulu ya. Mengekspor dulu lokasinya. Baru kita lanjut nanti. Oke guys, ini tempatnya, lihat di bawah. Kok bisa kelihatan tuh di pohon bawah randu. Di situ ada sumur guys. Oke, kita bisa dilihat guys, itu ada sumur 2. Ayo. Sangat tua. Kita lihat dulu di bawah itu. Kayak ini guys. Sumur di situ kolam apa sih? Nah, Comberan. ini sumurnya katanya ada orang nimba sendiri tuh guys. Ini kayak mana? Aku terkol pas di sini nih. Suwe Pak setan udah bongko. Itu guys, ada pohon kayak pohon randu di sini tempat katanya. Dan di sini entah ada bekas kolam tapi tidak ada isinya. Ya iya, namanya udah lama. Nah, kita mau lewat masuk lewat mana? Lewat samping, nanti kita eksporin dulu. Awas, ada ular dodol. Aku cuma ada ular doang. Tuh. Dari di tempatnya. Yes. Ini sumur, kita nggak berani deket-deket karena rumput banget sumurnya. Karena sumurnya itu juga udah lama. Udah tua. Oke guys, kita bakal lanjut lagi. Oke guys, sekarang kita masuk dulu di dalam, kita ekspor dulu di dalam. Tadi kan udah di luar, sekarang di dalam lagi. Orang di luar. Assalamualaikum. Ini sekarang kita masuk ke dalamnya. Oh, dan itu di depan loh. Apa? Mati aku. Apa ini? Apa? Gambar setan tuh. Gambar apa ini? Assalamualaikum. Misi. Oke guys, sekarang kita masuk dulu. Dan ini tempat apa sih? Ini kayaknya dapurnya nih guys. Dapur. Dapur, sampah. Dapur ini. Dan tempatnya ini masih bersih ya. Walaupun bersih. sudah Udah tinggal berapa lama. tahun lah? 3 tahun lebih aja ya. 3 tahun lebih. Oke, sekarang kita di kamar mandi. Kameranya di sini. Gila apa? Guys, Bismillah. Ini guys, toiletnya aja udah kotor banget tuh. Apa aja? Apa? Gede banget tapi belum kelihatan loh. langsung guys. Sumpah. Sekarang kita masuk. Wih, di belakangku satu coy. Hah? Di belakangku satu. Wah, Ini kamarnya ini kayaknya. Aduh, guys. Ya tempatnya masih agak bersih lah. agak ada sapunya. Iya.
Ini kamar juga ini. Ada kursi. Kamar guys. Jadinya biar aku jelasin. Jadi kita di sini mau kayak mana ini? Jadi kita di sini bakal apa? Tiduran di sini selama berapa menit lah? Mungkin ya 5 menit lah. Ngeblur mas. Hah? Asli ngeblur sendiri dia. Ngobrol. Heeh. Jadi kita bakal jelasin. Pokoknya nanti kita di sini bakal tidur berapa menit di kamar yang di situ. Dan kita apa yang kayaknya di belakang ini rasanya memang ruangnya panas, pengkep dan dibakar rasa kayak Jadi panas. aku baru kali ini merinding. Kemarin tuh enggak nih tadi nih jegrik semua. Dulu di belakang. Wah, asli ini sih, Cuk. Sumpah, Cuk. Sumpah merinding banget. Gak tau kenapa kok video-video sebelumnya tuh aku nggak ada namanya rasa merinding. Tapi kok denger sama-sama ya. Tapi ini nggak tau. Merinding banget. Nah, kita mulai jelas. Wah, sumpah sih saya juga. Sampai sini aja. Mukamu nggak kelihatan. Ya nggak apa-apa. Oke guys. Sebentar di sini. Kamu nggak lihat? Melihat ada reaksi Apa? Ada reaksi kita ini. memang hawanya jangan beda sih. Oh, itu ya. Biar kita semua. Memang hawanya sudah berbeda. Ya, coba kita merem. Nanti kayak sebentar. Ya dulu merem. Nanti tidur. Aku ngerinya sebelah sini doang. Kok kita ketiduran gimana tuh? Hah? Aku mikirnya ini. Wah, hawanya sudah mulai panas sekali. Anjing ya. Anjing ya diserahin. Kali siapa di sini? Enggak. Enggak ada mas sini. Oh yes, karena apa tuh namanya? Karena senternya itu terlalu ke sini, jadinya sebelah sana tuh enggak kayak. Iya. Kamu tadi. Oke guys, jangan lupa kalau memang kalian bisa melihat apa, coba beritahu di komentar, di bawah komentar. Kalian bisa lihat apa aja dari kita nge-explore Dari pertama sampai masuk ke dalam dari kita dari nge-explore tadi. Jangan lupa di komen, like dan subscribe, karena subscribe itu gratis. dan tonton sampai habis ya, jangan di skip Dari berapa jam? supaya tidak ketinggalan informasi. 9 menit. Selama Baik. dari
Oh iya. Oke guys, tadi aku dengar, tadi dorong aku tanya nggak tahu kenapa. Tadi ada dengar suara kerean apa? Kerean timba. Ya, coba yuk kita buktiin ke belakang yuk. Lihat mana? Lewat belakang sini aja. Iya, Wah, buluku ngangkat semua. Wah, weh, di belakangku ada apa nih? Di belakangku ada apa nih? Gak ada. Apa? Rasanya kayak paling ini bener di belakangku ini. Berat. Enggak, paling kayak ada apa gitu. Pokoknya paling belakang sini pokoknya. Masuk dulu seperti hewan. Enggak, dia tuh di antara dia yang paling naik tuh yang paling nih. Rasanya kayak mana bener gitu. Nah, itu bro. Sumpah. Wah, ini sudah mulai ada. Iya, tapi Iya. baik. Ada apa tuh? Wah, asli. Ini guys, coba kita nanti nge-explore lagi di tempat ini. Tadi sore aku dengar suara-suara sama-sama. Sedang kau emang? Ya. Dan kita coba sekali lagi. Sabar. Sering kecap. Sabar. Ah, Ini tempat apa? Oh, jangan keluar. iya. Dan di sini Jangan di depan semua. Yuk ke belakang yuk. Ke belakang. Ayo. Ada tangga tuh. Tetangga. Mungkin untuk naik kuntilanaknya kalau nggak ada kaki. Oke guys, jadi tepat di belakang itu seperti kayak gini. Suara apa itu mas? Denger gak? Dari dalam. Apa ya? Iya, dari dalam. Dari dalam. Denger gak? iya dengar saya. Dar. Enggak, Enggak dia cok. Dar dulu. Sumpah cok, sumpah, gusak tadi, sumpah.